Elisabeth Isaberini hiponi rapuru nomu pu anju Gabriel waikigre nome wangu poro beopu igo Nazaret waikri mahka Galilea je banipo eropigo igo Maria waikigo Jose mera mohton deri banipo Jose pu Davi munu phanami anipu. Maria poroge hagu anju verepu Maria nini mu ngua mumu menani nganimi ani perano me gahina tauro wanimi ani pu anju igore eropa ani nguya kunya ngu anju verepu igore Maria ngua muturaro maimi guibita peke mahingane bokao kamu eropigu mangu masande kumi ingene Jesu mayeuka inge turatele gani kumi eropina ngua mu mangani me ani na koma masa eropigu mangu yikumunge Davi munu Israel masa ena pugi ngandiro dopata mu mangu sane api kumi ngua mu ani perenuni inge Israel masane dole kumi inge pu ani ni pu ne peresome do pi mu men ani bir kere gota ponak bokuri ju. Iguero paniku anjo erepu Espíritu Santo ponak kun igu kumi ngua inge turai imika kuru iro dopata kamotaro kamune eropina ngua mu mangu nyeni ni bigani me ani na koma masamu mangu ngua mu ani periri masimi eropigo mu akaberego Elizabeth buroni keregota mahingene bokamo igosa ponak kumu umungane masai gore pona maningo animo enani digo buro do pagre Isaberiwa mahingene pokala puru ani pu anju Mariale. Ingero pariku Maria yeripo yere peke Maria pu poro mango anayu muandro dos patallero pawa poro anipo igo. Irinere Maria Judea ye anini maka umadialo wa awapo eroge hago Zakaria ya vigeña anini anipo Elizabeth igero panika Elizabeth pekunta mangupu ni suliro gani de guño mepu Elizabeth Espíritu Santo anini menawano pepigo wapo eropigo turalo muskumbiri mena vereninipo. Ani pera no me tauro wali mingwa mumune muma sale wali mingwa mu kwe yo pu pago yo poro ali kun wali mi yele ngwa mu mu yele ani ni ali kun yo mangu pun hisuliro gani ngu muskumbiri mena nyo me akumi yele ngwa mi ngandro dos pata ipeu kumi ani ngo muskumbiri go ana mu ani po Elizabeth Mariale. Igore Maria yeripo ngua mu wangu turagu animi ngua mu yele pame wabo digore taumi eropigu do pagere muskumbiri mena ani kuimi yele buani ngore poro mahangu ngunyandi animi ngua mu wani di tale yele itaumi eropina igore ngua mu wani mi ani perera masando pagere pani bernina koma yele ngua mu nyeni maninga animi ani perena ningene mu pelane mohmoni akumi ngua mu inge turali mena igu animi gahina tali ningana kwandi igu animi inge opana kwandi animi inge eropigu buani na pule opana dos pata pidi animi wabo anina ne wani balire odi animi baha pani na pule mona wa kidi animi inge masane wani igura inge vedro dos pata ipo di animi ngwa mu eropigu Israel masane inge itamundi animi Maria ke sumana munane Abraham ani perena inga kabrena ne inge pule anina sane ngwa mu ani perena ne eropa mohmoni ani ani muni di animi masane inge vere pirare kandhibiri di animi ngwa mu ani po Maria. Lena begora Elizabeth mena ani igo yamaskange gue duhawa po Maria. Elizabeth ni wangu la puru mange masanda yapu eropina ngua mu igore wana ikun igo yamaska mahana igo askaorena muskumbiri nyona. Eloheinu. Ocho nuri ingu masandayo la puru pagisimala ingane gasiro meronga viria indole na banyola. Eropa iri subuena Zakaria ma yedia linyola ingane. Ena eropa ma yende kirikuta pagopu opanipo. Pagumaine ma yeba nyu ma yena kanipo. Muaka orena ne nyu ma ikugumalimi alinyola. Eropine na mohotoli mena verini Zakaria de sene piñola ena. Yuma nyu ma ikumi ani gohapu Zakaria. Ingero pani gohaku na pu kabanyola. Ingero pa gohala puru verini ipu. Eropigi pagi Zakaria Espíritu Santo turali menangwa muyale verepu. Mani rama sangwa munupeona ingi yalana eropigi manine taumi pame wabone na taubule obomi davipungo poro mahangani muniomi iri bohege ngi ya vere mutane na mena ngwamu manine taubule vere munipu manine ya tulina nyena na idia kiyange itamurane pinyumi ngwamu manine manine kesumala munane Mane mohmori yang itamurani apinyumi. Guamu mani kesumala munane. Iri bohege eropani diro dopata manine dopagerimi. Eropigi aurane opa animuriumi. Muaka verana ya tule kwagura. Eropigi itamugura. Eropina na guaro manino doleriri masima. Eropina murina kuwana nena koma. Ani vere muriumi iri bohege guamu mani akaverigi aurane anipu Zakaria. Mangu panina koma masa, turatera gi yale verini anime, eropigi mu mani opu kole wayuka, eropa wagu verigika, ngwa mu mani nyeni ne kwang pame ge waboni na taugu kumi, mane ani verigika. Ngwa mu pu mohmono yang mani ne wano igu gu, ingu mani ne pame waboni na taudiami, mani ne taugu gu Kristo mani polali kumi. Ani prena pame waboni na taudiami ngu, eropigi ngwa mu ne mani masimbira ne masika idiami ngu, eropigi juhlo mena mani ani bolole verigi kumi mani ne ani pu Zakaria. Nyu Zakaria mangawano bugapu, eropigi ngwa turaro maipu, eropigi joli bohe masamali no gani munipu, te Israel masane bohe ngangusa erogetani munipu.